Man ku chɛ a tɛha n-ti yɛli di yi hali ti yi di kuli niŋ ka ti puuni so ku zahim zahim li n-ku chirigi tu direct ka ti ku nyɛla ti gba kom ŋmaala tu direct maa wup Ti naan nyɛ liɣiri ŋɔ. A nyɛ nyin ni bɔhim loto ŋɔ maa ni yɛra maa pumpɔŋɔ ti shikuru ŋɔ man ku baŋ di puli m-ma man ku mi li ti na yɛla yunifɔm nim zuɣu amaa di maa di nyaŋ tim maa di zuɣu shikuru maa nyaŋ ti yaa kɔbu ŋun mi ya kɔbu ŋun mi yaa kɔbu ŋɔ ti mini o pa ŋmanila Anabi mini dee chɛfura. Ti ni mini o lan ka yɛtɔɣa. Di zuɣu tuun shɛli mi ti ni yɛn tum, man ni zaŋ n zuɣu tiriti lihi maa. Ti ti yiŋ mi na ka politi, ti di kpɛrila di puuni gari politi nim kɔha. Di bi niŋ pila yiŋ. Politi ŋɔ ŋɔ a ti yi kpɛri yɛtɔɣa ni, ti nyɛvili ku chaŋ tooni. Niriba suhu ni pa yiɣisi, hali nanim ŋɔ bɛ suhu yiɣisi politi maa zuɣu pam. Ti yi kpe di ni ti ni gbaai kpi pumpɔŋɔ. Di nyaaŋa ŋɔ do so beni be Lamashɛɣu polo maa n-kɔhiri politi. O so ŋun mi kuli nyɛ ŋun bara o yaaŋa ka zaŋdi o ni bɛn ŋmari politi maa niŋ shɛm. Kaman a yaaŋa ŋɔ. To o kuli lihiri o lihiri o kpa pila nim ni zuɣu shɛm. Stadium. Ŋun lihiri mi stadium. To ŋɔ yaa. Ka a ni lihiri maa yaa. Bɛ piiri kuli kuli tiriti ka. Di lan chaɣim tam di pa sheena. A ni lihiri maa yaa. A bi nya ka ya ŋɔ pumpɔŋɔ ya ŋɔ nim bɔri kaman tima tima tabiibi tabiibi yɛltɔɣa maa mi pumpɔŋɔ sokam vinnyaɣi gba kpɛla sokam niŋgbuna ni. Sokam bɔrila fast money. Sokam pa ku bɔrila o ni yɛn ŋma n-gbaai Alaha maa. kpakpakpa ka o gbaai Sokam kpalim bɔrila mahim. To din ka n yɛri maa di zuɣu ti tuun shɛli ti ni ku yɛn tum ka Naawuni niŋ alibarika niŋ din ni ka di tooi yɛliga hali ti ni ka ti kpuɣi niriba gba. Dini n-nyɛ gaja tuma. Bɔ n-nyɛ gaja? Kula tima tima maa. Ai! A bi nyari sayani naami sayani maa ŋɔ maa. Ka ti. Sayani naami sayani maa ŋɔ TV zuɣu bɛ nyama bɛ kpɛma maa bɛ yɛn niŋ da tirata shɛŋa yuli maa di yaɣa. Kula sayani naami sayani maa maa. Ban ku yɛ sayani na ŋɔ Ai! ka o taai namba maa. Sayani n tuhili ka deei tusa anu. Sayani tusa ayi ka deei tuhi pia. Bana bɛ liɣiri yaɣaya zuɣu. Kara n-ŋɔ yaa. A yɛn ni ti gba zaa niŋ mi li bee? Ti ku yim nyaaŋa nti nyɛ tia gbinni n-fiɛbifiɛbi malimalimali li ka ku bo binyɛhiri din ku yɛn wuhi ni bukaata shee m-bala ka niriba zaŋdi bɛ bukaatanima na Ka ti maani. Ka ti maandi li Naawuni yiko ni yaa. Ti yi maani li Naawuni yiko ni ti ni laɣim liɣiri nimaani. Ka so ka so Ka ŋɔ ti na bi mali ti maŋmaŋ yɛla ti ni tooi mali niriba bukaata nim tira. Ŋɔ saha shɛli bɛni ha a malila a bɔri shɛŋa bɔhira a mi ku bɔhili kaman baŋ ni n daa mali chiya la n-nya a ni bɔhi shɛm ŋɔ maa ti bi lan doli ti yɛla malibu ma ban kpɛri ŋɔ ban bi mi ni ti yɛla bi mali bɛ bi mi India ka ti yina Ba ti deei la wa ti ni zaŋ mali ti ba yaa. A ni ŋɔ a pa bi lu soli maa ni. Wato yaa ti yɛn kpala buɣim ti yɛn yoola buɣim ka bi kanna ka ti tiriba liɣiri. Nyama a nyɛ scammers Ya ŋɔ yaa. Bɛn kanna a nyɛ nabɔri ŋɔ ka bi kanna kanna paɣaba ban mɔri loto namba nima. Zuŋɔ ti ya ŋɔ 90% alahizinim kpɛla dabba mini paɣaba. Bɛ zaa yɛn kanna. To nimaa maa gba liɣiri n-lan bala. Dama alizinnim maa ni kpe shɛba maa gari bɛn bi kpe shɛba gba. Nyama ya ŋɔ ninvuɣ yino alizinnim 1.5 ni tooi be o ni. Yi gba yi ku yɛn yihiri ba yimyim. Ka ku yɛn dihiri kpalimmi kookoo gba. A ti yɛn yihi na. Ka naan chɛ ban daa zaŋ paɣisara ban daa zaŋ bɛ jila ni diɛm ka ti lan nyari dabba ka kpalim ʒimi yaa ni shee bukaata ka bɛ ku n-tooi ka ŋun naan nyɛ ʒishee. To chɛla to ban niŋ ŋun gba hal ti faai niriba bahi pam. Ti ni tooi tooi ʒishee ŋɔ hal ti gba zaa ni tooi ti kpaɣi ni tooi bahigi sani. Ayi masaba maa shɛŋa beni yaa shee n yɛn zaŋli pa a yuli ŋɔ zuɣu naan dahaya ka a kpi a bi kpahim. Wa do chɔri do chɔri n zaŋ n pala A wuhi niri tuma nyahigi. Ya ŋɔya eh ka wuhibu yɛltɔɣa n-nyɛ ya ŋɔya tuma maa di saɣim ti yi na tum a chɛmi ka ti tum n-kpe puuni ha. Amaa sabihi ŋɔ a pun yɛn pirigili daabu la a ni ti daai kpe saka di zuɣu Din ku beni nyɛla zaŋli suɣili ka ti ku baŋ ti yɛn niŋ shɛli ka liɣiri ŋɔ ni kpe ti nuu ni. Di ti lee di ti lee chɛmi ka ti daa nyaai kpaɣisi taba. N ti nyɛrila ka naŋgbani ŋɔ. A ku niŋ ka nya a yɛlima n gba yi ti niŋ ka n gba yɛra. Nachimba maa shɛba o ku niŋ bisili o yiri o mooni o. A gba ku yɛn nyɛ moli ka pa ti bi moli bala ti kpaɣisi ka bi daa. To binshɛɣu din mi beni yaa a ni nyɛ paɣa yi zaŋ o maŋ taai ka a viɛgu laa maa di paya bia chɔɣu n-nyɛ o. Mi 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 ku yɛri ni so lu a lahi ka yɛn ti chaŋ ka o taai. Man yi niŋda m baŋ a ni niŋdi shɛm. Ka bɔ na ka ti yɛn piligi? Wula ti piligimi maa din lahi nyɛ bɔ ti chaŋ ti kaai polo maa m baŋ kpe ka ti yɛn. Ka ŋɔya yiŋɔ tiŋgbani maa a bɔri ti ni chaŋ ti ʒini. Nyɛ ŋuna ni tooi ku di alizan shɛli ka di ŋmanila kaman bɛ ni daa yɛn dɔɣi a bɛ daa bi nya a dee a zɔhigu ni kpa n zu ya ŋɔ buɣili maa. Man piri do naaya maa nir ku ni nya kum n-laara n ku nya kum n laara. N ŋɔya chɛ ka ti dee ka ti chaŋ ti.